Ekelezia wa batumibue bashintuluki ba mu Kalasa lua bujima tudi ne dimanyisha. Tshiena-bualu tshia dimanyisha, masangisha manene adi asangisha ntempelo yonso idi mu Mbuji-Mayi, mu ntempelo wa Kanshi, mu Nsabatu wa le 6 ngondo muisambombo tshidimu tudi natshi etshi. Nanku ndi mmanyisha tshisamba tshijima bua masangisha a mushintuluki yonso udi musue kumanya malu a tshisamba etshi anyi udi musue kumanya bulelela bua luendu lua tshisamba etshi, alua tukeba bonso nende bobumue bua buana buetu mu Kristo Yezu mu ntempelo wa Kanshi. Masangisha aa adi enda ntempelo yonso. Ndi mumanye ne bana betu bonso bena ntempelo yonso ivua mu Mbuji-Mayi emu ivua mibenga bukokeshi bua Mukulu Mpantumanga. To ihingana yonso kaba kamue. Bualu ekeleziya mu mifundu idi ubala mbafunde ne ekeleziya udi umua ne nikala anu umua, ki muudi ufuanyikijamu to. Bushambui wa basatu kabuenaku to. Ekelezia nikala umua, nanku ndi nsengelela bakoshi bonso badi mu ntempelo wetu wa mu dishintuluka mua Tshilumba Jeanne mu ya Bosco, luayi mu masangisha adi enzeka mu Nsabatu. Bashintuluki bonso badi mu ntempelo wa mu Bihemba Demu wa Mpoyi Camille, balua bitaba kudibikila mu ntempelo wa Kanshi. Bashintuluki bonso badi mu ntempelo wa Diulu mua Fiondu Hubert, balua bitaba ku dibikila dia Mukelenge Yesu Kristo mu ntempelo wa Kanshi mu Saba wa le 6. Bashintuluki bonso badi mu ntempelo wa Dibindi mua mua Mfunyi Richard Pasteur balua mu Kanshi mu dibikila dia Mukelenge wetu Yesu Kristo. Bashintuluki bonso badi mu ntempelo wa mu Mayembo mua Kayemba Gilbert balua bitaba ku dibikila dia Mukelenge wetu Yesu Kristo. Bashintuluki bonso badi mu ntempelo wa mu muya mua muishi janti mua munganga amen balua bualu ekeleziya udi mubidi wa Mukelenge Yesu Kristo udi mubidi udi umua balua bitaba bonso. Bashintuluki badi mu ntempelo wa mu tshiaba siege d'ailleurs muine mu tshiaba siege à part ntempelo wa Ntumanga bon tshini mona ntempelo wa tshiaba siege wetu tuve ku malata abudi na avenir to banje balua badisangisha mu ntempelo wa mua mukulu mpantumanga. Nanku kiatshila nkatshinganyi nkadikeba bobu buana buetu mu Kristo Yezu hanyi mubikila mawoshi wonso a hanyi bule ntempelo yonso eyi mbua kumbusha tetu katuena ne kansungansunga to katuena ne disunguluja to mushintuluki udi musue ditunga lua disamba edi anyi udi musue kumana disamba etshi alua mu masangisha adi enzekela mu ntempelo wa kanshi ne udi mukokeshi mu tshibambalu luaku kabakudingi ne katuena tuya mu masangisha amu to mudi bena masandi bobu abo ke bangenda afere ba kumpala wewe luaku uvua muende bibi uvua mutuhakana mu njila uvua muende bibi bua buyishi bubi buvua ku mutu kua kulutala kuebe luaku tumanganye ki muende masandi to kadi batuvua nabu tetu mbende bo masandi hape mu masandi adi bubenda bakulu mbenda habu hajikije bakulu kwenda bashintuluke balu kwenda habu pije bala banyanga eglise mbangani nankule bashintuluke lwayi kaba nujingi to lwayi lwayi mu masangisha nenzeka mukanshi baba kujenge ne muwijima to ki muijima to muijima mbobu nanku lwayi tusangishe Si meme undi mujima, tshiena nsama to. Ndi mutuku nkesa mualukile muenze mudimu wa Mukelenge muhingane, nyiye mbanga mukuabo mulesise emu emu. Luayi tudisangishe bonso hamua, tukeba bua buana buetu mu Kristo Yezu, bua tukolesha diku dia bena kuanu bansantu, bualu bukola anyi butshimunyi budi mu bobumua. Tetu batahuluka, mifundu kayena yula to. Matahuluka mina ntshiyola, matahuluka mina katu mu Mukelenge Yezu Kristo to. Matahuluka atu munda mua muntu. Kadi hadi bantu bikale dihungila, kabena bua kutahuluka to, bualu dihungila ke lutatushila bana. Nanku mukulu mpantumanga utshidi ne muoyi. Nanku tetu bonsu netukimana hanyima ntumanga, mifundu anu bayijadika. Nanku ndi nsengelela betu bonsu bua balu bitaba ku dibikila dia Mukelenge Yesu mu Nsabatu wa mu le 6 ngondo muisambombo malaba eu. Nanku ditala dia Mfumu Yezu Kristo dinukumbanyina, ndujingila bonsu difika dilenga mu tshimenga tshikola. Mu ntempelo wa kanshi. Tela Mfumu Yezu Kristo inukumbene bonsu ntshia bushuwa.